Хула е ял сӑн-сӑпачӗ унта пурӑнакансенчен нумай килет. Кӑҫал тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программа пулӑшнипе Шупашкарта ҫитес вӑхӑтра 3 лапама ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫавна май хула ҫыннисем архитекторсемпе пӗрле пухӑнса тӗрлӗ проектсем пӑхса тухрӗҫ. Шупашкарти Калинин, Ленин тата Мускав районӗсенче пурӑнакансем хуламӑра мӗнле илемлетмелли ҫинчен ирттернӗ канашлусене эпир сӑнасах тӑтӑмӑр. Ыйтӑм вӑхӑтӗнче хулара пурӑнакансенчен 5000 ытла сӗнӳ килнӗ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшлисене тӗлпулусемпе канашлусем ирттерсе палӑртнӑ. Сасӑлав бюллетеньне пурӗ 18 вырӑн кӗрӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара халӑх Раҫҫей Президентне суйланӑ чухнех списокри пӗр лапамшӑн сасӑлӗ. Чи нумай сасӑ пухнӑ 3 лапама вара кӑҫал хӑтлӑлатмалла. Салют патӗнче халӑх нумай пурӑнать, илемлетмелле ҫавӑнти вырӑна. Тата урӑх певческое поле те пӗр юрлав вырӑнӗ, ҫав вырӑнта та илемлетни кирлӗ. Хула илемне пирӗн хамӑрӑн кӑтартмалла. Хула кӗҫех пирӗн пысӑк уява хатӗрленет. Пуҫтарӑннисем тавралӑха хӑтлӑлатнипе кӑна ҫырлахмалла мар, пӗчӗк кӑлтӑксене те шута илсе ӗҫлемелле тесе палӑртрӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртмелли вырӑнсен шутне ӳстерме сӗнчӗҫ, кил картишӗсене те кӗртме хушрӗҫ. Анчах та тротуарсене, картишсене тата автомашина ҫӳрекен вырӑнсене юсама муниципаллӑ программа пулӑшать иккен. Иртнӗ ҫул пуҫарса ӑна тавралӑха хӑтлӑх кӗртес федераци программи вара хулари парксемпе скверсене, халӑх чылай пухӑнакан вырӑнсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме май парать. Ҫак пуҫару 2020-мӗш ҫулччен пырать. Ҫавӑнпа та кӑҫал суйланман вырӑнсене ҫитес ҫулсенче палӑртса хӑтлӑлатма май пур. Списокри вырӑнсемпе паллашма тата тавралӑха мӗнле улшӑнусем кӗртме палӑртнине хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев.